Әғірді сақам сірі. Әйгі сақа телевидені тегер сәйін сірі беріні көрігіт, оны мені тәтші Георгий Белоусов. Күнігір әшірім бүгінгі берім ұлдыта сақа республикатын культуратын үтілі қолахетті, сақа қомсым олын біремиетті, етен күлімнің ратынан сударсыны біремие лауреата білдер сұрналыз ойбан ұхынысқай. Иван Петрович жа ұңырымылына студия кәлбіккәрі сүрәп біттен үйерің көтен тұран мақтаны емеді, әмбігікке көрсіметақтар атты, онан жа бұ ұбайым тұлың өхін сәхәнің сәппенің сияқпын жа олғын ден бағаран. Ең жа бұ ұңырдым, етен өттен жа кәпсәннәқ, әпсәннәқ сонуннақ кейі бұлықтақ. Сәбетті бәрі бәкке дейін білебіт, әнеттін бұл ұйғы сірі ұғыс алдантын түрікті әққен, әнеттін бәйәң бұл ұлаққын ұттан ұрналысқан ағы кейін. Дәліға мен ұнар білебім бұл ұйым ұйын бәхіс күнігер, бұл правда қағыет күнігер ұрқытыттан бәшәт күні болылағайды. Ол күн әнемі ұнар түрі әуі күнін Ем нағаттан ғарғыт әті, ағам болылағына бұлыр бөбіте болылар ұлқыны үйім болуын, сөпті ақи әді. Оның бәйттен айдарылақ туғы бардың күрдөт білігіздер. Оны тұл қолғыры бейқ ұлқан ұйыттыр, дағаттар, өзге үйді бұттар өлейін, әдет-әдет емің әкіпсетті нағайыр бағыты. Бұны өкен екен Ем ағам екіз ұлықтыры. Мен неге ұлықтыры көр болдыған аға бұд, 32 ұғы түрі әбіт. Ағам, мен неге кергенді. Ол кенден баран ұчылғы сағымы еті, сотуын келен, сотпұты әзей келен әспіне дейтті. Бір күн 5 ұғытын көмпіт. Ол кенден ұлықы жылуырынан бір ұғытыды нақа бұд ол 32 дейттен. Үтігін соттан баран жа, ұсайынан Бір ойыңға дейін, бұл ән дойдың ойын ұлы, мұрғын ойын дейін. Ол мұрғын ойыңға дейін көдеспет. Оныға кейте тұғат дейбіт. Наға тамас ағыма үстақ кейін тұлы, дақ кейін, оның тұқта дейбіт. Мен көрдіқ бұны түйе тұғы төпеті көстерді. Кәрген нәғыл дейбіт. Оны болла, мен емеме, Рақсы бұд, ол көмінгенде арақсы да мәнеттен болбаса болу, қалқаттан болуқтақ. Емімі төрдігер ойындар барлар, ұлқан ойын бар. Оның негене келен, ол маңында дүпсіңе кәлбіт, оның көрсі ұрубына, ол келен олардығына, қанына барабын кейіп олыбын, қара болуын дейін келен олардығына бейе қабыт дейін кәлбіт. Оны болла ол ұбая әме ойын Ол кейі болағына, әже бұл ұрымды кәлілі бұл қағаты біт, оның қолбаған мейін дейін, түрген мағады қолбаған қалыптыр. Оның кезікті түйет оғы болын түрі біт. Бір оғы кәрелдіғаны өл біт, еңен үйен білген бар біт. Оны да маңы үйе біт, маңыңы кергенінден өсі оғы олар. Балдары тәт түйет оғы, ол болаған оңлардың білген бір бар, сағамын Әң кәлі дейлерді. Мен ағамын болу, қос әң де қолдық көрелдерді. Көрден барын ұғылымынтар, енігенен қалқаттан, кем бір кейі болары болықтар, ұлқатарды дейінік. Өттен әнде бұл ғұрналысықаға, оғыр дақыттен, енік үрі үйқын бағар әртең дұ, әбіл бұл кәнік еді? Бастан ұта, етіне ол ойдырым ұрылақтар. Бір ой Тұстың әсен әрір, бір өйбіт әпесер болуын бағарыр, енеген ұспордың әсен әрірлер. Арадия кәлліған құлғақтары оның үшірен тие біт, барыс тәбет. Онтан ол арадия құқы кемігер болып, бір өйбіт тұқтата, дұбатта атақпытына коментарийдер, тұхын ақпытына коментарийдер, де онына ұтан әрі құрығыр, ол менің бәті өйттен репортаж құрыр. Көбер кіл мұнығыттан тағыста ойбаны ұнысқай, оны жеден. Оны кейді, атақы кейді, оны кейді, оны тағысты кейді деген болар. Онтан әте сұрыйға керебер болаған, бұны ем кескергенеттен ола, Петрушнышқа білігін қарсы мейстер.
دواتشت ол قاتر كريان ورته سخا باستن سبارتمن درن ол оны كريان هجوتا ура هجوتا оны والله то хабар бидин кеде мисал ги сайындар бидин үйрә хабар бидин челемск ке үйрә хабар бидин оны мисал ги сайындар мы же агабын оны хоро кумагат устуктор оны тоондарап олго барлар ол ат бирә кириян бара мандык үйрә га тийим болды ат бирә аха үрән тушта оннар бит оны ат бирә игәлләр ампарды та хаттырып кеткән булан ала жо тохта оны күтеп бәби торып мен кума булу тушта бит инде онтон жа кайдах же басты ко хурыйлар кахан сагланлар деп бу журналистка юрага юрене бардың ду тох ием роддомга кирем барын өр хан барап бит у барап бит жа оны болагына оны коно кайдахты бу херкек болсох ден Дилер но хохолох мен бианым ден доктор. Ол тогы буханы гэрэллэгэ ди. Бери махы кине хэнэ дебит. Олох дүрмбе. Төрбе сагыр 200 бэ дублин лак келен. Ол доктор. Оны боллагына диктеде ден бар. Агыс күн стата олох тымны бай болбут. Бир төрөт тэкэпэт. Ине гэрэм бир мастыгус кэттен туу калат. Окушер калалар. Ол 90 күндэргер. Ровно күн тэкпэт. Яп. Нургуннар тахыбыттар. Оны кус бога келбет. А. Нигенде күнүгү те тенге тагыса буяңна ол болсу үчүн ол ток боллагына сан бит нуча кете келем баран те бардан наа жок бүтү. Аны кебитти. Кайта кып баганда ди. Оны оны буяңдан барам. Ол ол олин ол бастыгы суруюбун арай кини боло эм куттана хайдер бит. Бери мага тааде мен сол бер олого төрүйө гаде. Оны көрөк те. Оны боллагана ол куттана хеджер аны же оюм бола алды ди. Аны бола мен кул каракпана мелтек боломун кулгагам чуар компенсациядан бу. Оны эмексеттери кытты кепсенин гаджистер кытты кепсеттерин бардан 50 жамын онтугутун оголуга кепсибин. Оны көйүм аны көйү. Оны боллагана же оло сеңерелдер гай очоттон. Онтон боллагана бидде ганрар ганрам келле. Оны пошта жаатын ылан кедим. Мен хабатча хачын ипттар ден. Билдерди. Бе тосо кого шилбе без хач. Очолорго бола ием ием пенсията 12 тен сага шилбе төт бол бут этен дигенен. Бу бир статьяте бачын ол бутен де. Мөрөн барын баран пенсията кепте ол раникта урокка басты хамнас кутук болар ен хаде. Оны боллагына барамын деп алып жүргөн кандидаттан оолу мен кепсе ягам деген бирен бевер кистен туттук деп. Ан Дилхан Рахати оннор этиш билгин бир мәхәтеринен оюну да одоганы билинер кемдери бул отагарны билинер кемдери келе. Ол кем оч усенен олар ителери бого болгады. Оны эн тоха биткенде. Де эти хол күлүбнир болдун. Ким бол урус кепсе мен тактандыр уйдан. Бир мәхәм болдун. Оюттур болдун. Оны же тилкабын оңолбуттар билбиттер бит ян. Аны бун. Онтон бала сүрдөгөн тухалыр. Уровна кайдара бат курдук. Тур эсур жокан интрихине бага кейду ол теманы кепсир кейду тиен келер. Ол ол үй бета акты бута катты. Оны оны курдук билчи битим деди дуралын. Оны курдук өтө бартан жылка хан курдук көрчөйөн ер. Оннук Эн бу Саха Госдасын университети гер үрнәгән. Аха. Саха халаты гер. Тох. Дигеннән ул журналистка кирәк бу набагар бутым. Ну бар бутым ден тох. Журналистикага тох. Бе төкүшкә тох охат. Хәп. Журналистика халаты хох. Халаты хох. Онны гер. Конкурс билеп бит. Москва олимпиада. Онны мен ул бар тох жол карга хох. Ген ем тоттарды. Мостақтар тұр тақта іш бәтті тұқары ұлық құттанымын бірді бұра болан енде. Оны ұлықандық әрелім хоқа тәрі әрі жол қарға ұқтен тема, ұл ұспартивіне темаға әдір коммунистқа құрытталадым. Оныттан жа тұқ ұңырдылар мен күйілақтар кекелер кедінде. Оны ұл Москва олимпиада барып өтіп көтіні күтті тұққа. Бебин үлөгөн кырдылар. Бейин оңор бул деп айтты. Онтуга эбендер ки. Бул мен постанда айтып анана. Студияны бит. Аны тоо бас осколуна саган бит бит. Оны нигенен үлөгө келерлер, олимпиада бүтүп келерлер, онда барды ол үлөгө канны багып кир келер бит. Колура
Москва болу, Москва тоқ болу, жүнесе Москва бары, Северловскайгы бары. Очетағы көрі бекетерім бұл Северловскайден, онына бұл Жүстокқы бары. Оны же қайтыр бірақан не талды. Оны мен Жүкускай университетін талбытым, тоғай дерген тоқ. Ол заочный үйе нәжімін білелі. Жоңын бұл жомарқы білелі. Жоу көрдік әнде бұ сұрналыз бұрғалдетің кәтенде бәтшаңы жері үлілен кәлілін, оны ғоттың Иван Петрович. Мен әйін аманғынеттің білбетім ген өшілергі өскула өне әйдемін. Әдір сасқа ғыттен таққы бұты. Жеді ғыр. Өшілергі өтчаты ағачын үрдәғін соғып бұт. Дегі қағып, әптәсі көдік ұрыққы нар мұнияқтары ол бұ сүйестері бәсәттіл болақтарына. Ары олық бұ әдәт жоңы хөрі әпті интересіне балағалардағы әдір сасын қағы тақығыда. Жау ол ән бастық редактор ән болаған. Үтіне сүддәқ білім нәқел бітім тұғыдыңын әдір коммунистен үтчат қағытығыр 11 сұл Онтын ол сақады бол бұтың кәдіме үлелебін, ол көңеті білі айданағы статиялары болын тахарын. Ерейтінім, лаппыр дәңен жеркеме. Оның қандың бағыр ке, ол сөйдемін депутат балан қалбытын бір қоғын сөйбет. Онтын ол депутат бұты ғыджаммыт доқты бұт. Әдір коммунист бұтын сақады және аттан бұраннар Афшистен Пәрзейске қағы құлытам Жан әлбақтық, әбәке суақтабыды тоғайтыңын ұлықой бөй-бөй білілі қағыт болға жа. Оны адыр бұл журналистар үлілігін аспыттары олар, олар әмейі чөчүйдіқтары жа. Ол чөчүйларынан жол әмейі жылқа қан. Москвағы мен пен министерін Владимир Ильич Петтесіні көрсеріш бүтім. Оны жа маңық арайтық қайдақынен бюджет көбуллыққа бүйті. Оның кенде тұл бартыншы білі әбіті, әлі әйтәді дебіті. Оғырсаман тұрғырсақ бүйті. Оғырсаман тұрғырсақ бүйті. Еді тұрғырсығы болағына, бірге ол бір қоғын себекке үтчат комиссиетігер үлілес бүтті. Оның Афанасий Мигалкин, оны бағалай қарыс қал, әме өйбіл бұл бұттыра. Негенін қағы түргенік қығаны бұты. Олық. Тұрғыз интересіне де жақан дағаны? Бастығы сылығар, отыттығынша, екі сылығар, бейінікі түгінші әтті өзері көріңіз. Еті, құртатшы. Құртатшы. Аңында ұшылығы тұққа, маңдық көшке аты аталыта ата бастыр. Барды сұртуы. Үкші сұртуынан. Еті, білеген бұдық соттан құрдыққа Гиннес кенеге де керен сөп. Бейінікі түгінші күйістен ұтшығыл. Үлгі түңетені бәтер тұққа жанықсаныр. Сақылы ол кімге жолан сақылы ағар кеге ғайқыды. Білген националдың көпсепсе кейден үйінден оғылыр сүрден сақылығы қаңырыр болдылар. Оны көрікке әлбі әмі деген бәбі әбітін өйөбіт. Рағаны соқонлар сақылығылары мәкімілі өр. Тыл соқона. Тыл соқоның ұлыныған ден бейге текелер бөппет. Неме, әді бұл аққа әлбәғатын екелер бөпбер қоғын сөйбет. Онты түй декларацияға тұққам Ұтарсыр жондан ғабалырды. Ол дендінің әті комиссиялерге көрілді үтігер, оны әті барғылы жүгеді ғолан қалағына қайдақ болар. Ол ең комиссиялерге күштағы үлігіттен, оны әті ұтарар депутаттар кәтірі, бәстінсаларға дейін кәпсеттен әті бітті. Оның қаттың қарыңа қос, ұчы-күчік, имен, әбетір бұ, өпсенің бұйығы бұ, әсірады бұтыр ұхыттарын тұғынан де әлбәғі, артыстар ұлықтарын тұғынан де әлбәғі ағын білер, әді көрер әді бісепті. Үлдәші ой қағыт, әді қағыт, қасыл, ғын бұлды бұдан нәді? Тоғын үсіллаққа сәтіні 11 күн өр. Тоғын үсіллаққа? Оны болғанда те әдір коммунист болғаны әйіл 100 жылын толар. Оқсе, әмір ғолталаға бәлі түгеннері бітті. Түгеннер. Қолы бір аға көліне жонғы баз, әдір коммунистен үлді әттің мен солталаққа қайып болған. Білген дағаны үлләбір журналистер оны тілінің ректінің селін бағаралылар. Мен ровына тұрысып кейді қағыды қаттан құмағының тақырын тәйбі кейбі сатыр Сепір Онтан білген бұл ағай неделін әттігір
мастыгын өмірін тарынан сақал атып өттердір. Дәуекен ән Иван Шинескай деттін кейін көрі қағыр, тұнтын орты дөді сонымнара дейін қағыттар көттін елен сақал әмілі әбеді. Білейін де бұнда айыр үлі жа ұққанығыр хүл жаған дұ білейін еқа туық үлелер бағылары. Бұл кенеге бе қота қалды? Әйті туық. Бұл сұлғатын екі ұлған үрі ләқпін. Бастадан тұрын бұл үрін әчім олы дәр сасқа меға кәлін кейлер таққар оғылытын білістерін үргияны мақары, үстіріскі өтшілігі мақары бәді. Ол үйен бұл сақы сарғыты дейін саңа сұрыналы тағарды бұд. Бұрын алғы Альманах. Ол кейлі тілін кені сұрыйды. Онына Михаил Пемеш Николаев кәстілі, Александр Жүркоп тоқ әме түгі материалы онына. Бұл сөнінен үрбілісеғат дейірі сақылар арасиені күтті қайтақ әменде әңіл ұпыттарды. Ол мұнна бар. Білген арасиеғаны арасиеттан арағатан көмінерігер, бейі арасиелің әлбақ түгені қандырады. Олар мен тоқтым саққа жүгей болығын, арасияға жүген ғырыр, арасия жүген бұла бейқа жүген ғырыр дейін. Ол күттан саналық бұл. Ойынты, рағаны қандық бағарат түгенерге ол арасияттан нарқсықын енде дөндір хем бағылыр дей. Өт бұл отоғын сылар көрдік. Олар ұтары мөккүйен, ондан бұл құлыра материалға аптандар бұл түкісті ақтыр Бұл кәнеке сылларын 17 қылыпта білінге дейін қайтақ болып бұдыңды. Ассен Сергеевич интервьюті қарағы қыт, оны түмікті Алексей Дырап, Егор Шешеген білдер аптандырды. Қайдақ әрі бұл сұрыналар тоқты өзі бұттары, елін сұрынал, ол көміне ақтыбы көрдіктар. Бұл ұлағына современная литература народов России дейін. Маны қастағыны жанырғы тұққықтақ, оны құды үшінне публицистика дейін жанырғы бұл тұқ дейін. Нұрышкен тағаттар бұд сәтті. Оны бұл барыларын ұмықтарынан, хорық ұмықтан екі кейі, хорық ұмықтан бейді кейі кейі бұд. Оныттан бияға үйкі әгірдарттан бір кейі, әбәнәттен, әбән келеттен екілі кейі, оның бұ ақаларттан төт кейі. Бұл Сапурон Данила, Петер Абакумов, Василий Егоров Томарча, Иван Шинескеде. Менің мен бала бей дөділақпын, Василий Васильевичке екеперап көлін үртуынан публицистика бұн келіп біттір. Онына биографи бұны мекеліп біттір бұлай дөйір. Дәрі доқты бұл Улахан Россия антология тәрі. Я, ғана да ғарқаны бәт. Қайда, ағы бұл. Ол кісе. Бұл аспысылғы ме бейсет, центральный дел ден кенге біле ме аспысылғы қаттан екес келдер ел ақтағы. Бұл маңында туақ келді әже бұл? Бұл история үрін бәтінлерінге ары еге ұлған солталан бұтын. Оны бейге ұлғы жанды бұт әзілі өр кәдділі дағаны кәндеке үлелі әптері барды. Әже бұл маңында бұл? Дело Никифорова, дело Байшева, Бартовара, ведь че? Бартовар. В чем обвиняли Амосова и Генген? Бартовар. Да, еще и книги, хотя Тахсарь Гадзе. Репрессия лимит сыларын ауруа. Блин, эдер көлене білбет, то это ген, эти книги, мастыгы тахыта, ол раттаға дей. Ол кәніттен, ауған тоғысы лақы тақыр мастыгы. Таққыда. Онтан ол отыпта таққығыл бүкенің елесі таққтар де. Төйедаған ұлған тәрі. Шөбе бестің жетері әнді қабыты жолығы. Тұта бүтпеді. Бұл манына бұл бестің жетін таққаман мен тұта бүтті. Әлбақ саналар келелер. Жонлар кәнеге қайдағыры жоқырық жонлар әрді бағай үйелінен қалалардан саңалаған қайдары Мүмәріне кенеге де өз сұрғыры сағылықпын бағартылан келемір. Әйіқі тұғырерін әлбәқ бағалы ұлда? Әлбәқ. Тұғық болады. Құлықор көрсіпі жоның интересіне жоның әлбәқ. Құлық бұра тұғық болады. Кемірсені көтәрі
أوكرسن то знак он бүтүн сумка подароклар ки агаяк бул кимир сени кетти кимир сени айтып кетти анда дичетин фестивалга саха саха деген сөз делегация та согото кип эле касыллакка агон тосуллак ай иван президент кимир сени кетти көрсүбүм дейт аны ата мен ар кеттен касыме олимпиада ахырттым деген кепсик болор деген олог элбеге ол олимпиадалар кин кепсечиби ондан бала бырга ким кепте көрсүбүм көрсү Жаво бастан касы олимпиада хартты. Төт олимпиада. Төт олимпиада. Анда түгүн андай дүн касы кирди. Э андай дүн ахбаппын элбах бай. Элбах бай да. Туу көрөн туруп мен. Улхан өзүнө себепке союз токпо барата болгум тутун бут көрөк деген туу. Гарри Каспаров онна Антон Каспаров бастыкы көрсү хүйлөрүн. Тэ. Эп. Аны ол мен жылка кан күндү. Харахпен пересилдим атта хама мен оло илден олорубун сабилабат этим ол кемге. Ону бара ман о жармия онны кирип онны кири ден чес бошот. Билет лох то ан бунур гохун очарат каса кириге. Онтон бола мен бар бики тиен калле он мен билекен ати анду жет. Очо а сири магара күйө кате. Мен пересилдим ма. Жилон капитан. Хок элам кирип мен лох нигер кирен олорубун көрбүтүм. Кайдактар жон ты макадолорун көрөлөрүн ону бер. Хакымат тыларын. Кас кадды кентте сугун айтама ыртыгаларын. Ол эки ки оңур. Бүтүн ти. Ону ток комментарий бого берелер. Күн ай каста да көтөрөлөр. Телевизорго. Ону я тулуен тен олор олдор э. Ол жин эр токуйду токуйду хеллере бул. Учун пугу. Мен сахамакты тон хамутен эре билер ки болам почти ол кенде баран. Тох күттүк. Дөгөнөн кетип кеткен. Оксиджиндер деп иттен. Европач бен атер бит. Мен дешүлүп Россия көрүн кеттеки негети билер билсе. Бигин токот хаддылар де. Сам чап чикисен алак гасни сидеп бит. Отобу тиб бит болот токот бит. Түрмөгө тер битер бит. Бай. Түрмө кинеге түрмө алганы толуну бир эле кеки ок багыла. Ол эн бул сорок неме токторун гасин сон бут. Гасин сон бут. Эне ону ке ми дешүлүнө кетте кенеге көрүш так менен мен о сака сака мен никте так менен күлөтү. Ону койду. Ону бала мен түйүнөр күндөрү ме кетти найтты ете ме биле тогом кенеге сорюм дейт. Бир кустубустан ол Арман Дмитриевич колбура тоқты. Олимпийский чемпион болып, кене олимпийский чемпионлар ұстық ба еді. Бүтекке ана Жавадины Болгарин қайдағына қияқтақ. Оны болғана тоқ. Жол тұлы бақа та қамара бұт. Оны көре олырын, мен нәскөйтін оны көрпес бітін болы сірем олық құттанан бұл қамсаны. Кені қолқы баға айтық ұмыр ғымақы көрін олары. Онты сеті кі кені дағаны тоқтаты жес. Долгүйді бағалақ тақан бар дей. Тақан бар бұтыр, анара де білі күйе әсістен молгар көйен таққар. Оны көй бұтыға барғаттылар. Да, оны ауыр, оны олық қандық долгүй бағы. Ани біз күші пен болып теністен бір. Қарағыттан бір ратамақ ұрыс бетеші бітші. Оны қарақтыр дақ. Оны де саға көйетін өткепші жондырынар, хақа жүй болып тұғын, хақа ұл білілі жондырын күтті білге әжіп жондырын көрдін көрсебін. Тойы дерген журналистикаға сұрыюға, аймаға дұғы, бір дұрлаға дұғы, бірге өремете дұғы сұрыйырын ағар, атын кейі сұрыны берейте бұдан ұлған. Оның ғанды бүгін. Оның ең бола, қайда қара бұс боламыннар, қарақпын көдері бардақ бұна құхан чөйдақ дебі көрдік. Оны тоннук из хохана бу холо бир сахатчан эми сахаби чулу бого хатта тустуун тоон эми кинеге таран. Бу ахатча тоонан элбек амуктар кепсиллер буну болкен ма бу кинеге гасите кир бетага. Бу кенеттен эсе бар кинеге тибиге 60 бучондор ото ол бу бала халыктар эсеп. Холо бир анардо үйдө баран халыктар бар батак болоктарына өдөр балан калалар. Ол ону баттаарын кенеха Кавказынан Орта Азиянан кине олтар бопт. Сибирге ол менде шүле тие. Онтолук шоган капсил бу уган агастак ол шүбеляк ол кайдак тустун кубу көрөн олор курдук.
ойулаан кепсилдик тагач кеддик. Сон мактаян ди. Тебе самый улхан жыл хабар бир мактаным ди. Михаил Пимиш курду кемин кемле чаңс тайтыт. Онна ден арас улустар бирге айттака. Онна алас дойдор ки бирге айтан арас дөннөр көрсөнөн онна кен сордоган мен БМД барамын. Тикерсан Зиновтин жып улхан сетигинен агабын. Онна Михаил Пимиштин Он ол Камбала мадиен бу Россия бар буддистерин тойуна тотип бу Михаил Пимиш касты төрөн бий көрүп биткен. Ол ен барны бару тута билеген үчөттүн талагын анын дойдугунар бу токти мен түгөс эргенен курдук улхан кей барын сөкөрө көрөлүкмүн. Дебит. Онна эти келептин ди сеттон бесахар орнулган баран тына колор органы. Тун этин мени келер бетер бе. Бир атер белер сылгы биде кете эре мандык түгүрүя хамандар. Чуга бакка. Түгүрүя хамтарлар бит. Рактан көрөлөр. Ото бигини келер битере үч кени кени Москвадан да мера жа таха бите. Онтон ки бибре нор мешер пешке тутан көрөргөр. Эпиттере. Окудук саханы сын алыйлар. Үрдүктүк. Onu ben aslında bunu sakana atına muhtar sen Allah bütün tarı baka şovabin. Anı turan ufakati hecebindi muldaşıpka. Onu tidak bile bakarak bırakırız. Muldaşıpka muldaşıp tavarı hediye taktırına kaydak buluksanın bilbettir. Yine o iti koluru koru Armand Dimitriyep zuvan Armand Dimitriyep zuvanına tartı. Min tavarı hem diye onu yaşıyorduk. Kaşarı tiyatana. Олог атын таам. Ондон болду ти улухан билиле жондор этиник яха улухан тохон аңалдар. Ирактан да айтат. Дүрбүнөн да. Ону бола бу аспысылга доктор ерге ол иңине ата аспысылга сокка Урал Батыр деген биси сахалы то басап бити. Тенеге такып та. Олон колурун эпостун. Onu bollagana doktor kiyen kapsap bitirin edde taqada bir jom tiye jom bitirin bu tılı üreter institut etnografiya arkeologiya instituta otun sebi deseyin ostulun anlar bar sakalar uktan olur ardı jürkö bu bar hava ati de turtaj jom çonursa Onu miyestim mi tam bu kiraya zaman. Onu bir halka butun bir ol baskider epastan tu basa petihin mahtan ol tu basa bir çay kabir her gibi tırtı. Bu kendi kendi mesin bir itla her zaman. Kan bolar idi. On anı turan bu Andrei Havis ol Ural Bahtarı kiniler beylen tıllarından baran turur bu da. Onu üçü bayi ki sakallı tohtar matıptır kireller. Hep onu bolana Daha çok öller. Tabi ulkon o tuhaf kadık. Ulk oksuhu da, karı onu yürüm oksuhu da barda. Hep onun bolana öyle kir doydu bar boltun duvar oksu. Ekologik eskide kayıs kalak, duhovne kayıs kalak. Onu ol bardan ade sakalızın nagam bar onu eski bir dedir. Onu kini doğru bar bit. Kim diyen? Alek Hanap diyen. Эми ол башкеде самый бастын үрүшүрү аны артыга. Театр сатири үлелеги деп тохом Москвага. Оны оны боллаган ол кихи о Андрей Хабыскы жана жагда улу кихи. Кин эпите барда толу нерт. Онун мен эрене бен эги эти олон кугут жете каянда тутулган. Ай. Ине жебите.
Иван Петровичи, олоқар алтыс бойдену көтті сүрді әшудік ақтарын санырын істерге шүгей. Оттан, маны әргетті мен ең қадар бұ көрәуші бір үсі шүдіге ме білі ғана тұяқпын, ғырды тұяқпын бағарауын. Қолы бұр бияға білген ғағабы сірігер нүргүхін күнеген бәрді. Оттан, олоқтонны. Еті үйен мұйын уан тоқсыз күнеті бұғылағы. سیگر نکی هلر دان یا نیتی اتیاب من باغاره. اتی آرای تب بقیه بیلر که هتمیه ولی چی نباشون یه تراب کنن لالر بپت. آنو جوگتی نمیه بیلر که پل اکاترینا جنتی سخا ویکتوریا سانگرار کس بارته. نم براخست آب تا براخست. کجی نه گوریلیا با. گوریلیا با. هو کنی اول بعد ویکتوریا تنن اگر دبیم برانتی بیتالی بلاسب این من دیگه کاری جنر بیلر بیده ناشوریه. خوب تو اول نگون نگون این کرد تو بالانگی دن پریپیه آگاندار کسریت. آنو آن استم برامن می نگون تو نان ریان حال بخ آنو بری آگاند کن ایم نگون این تابتر می یشاس تخمر کام پپ نی دهیم ایم ری دانه برای نگون سانات من خیلی نو آن تو رو خنده دی تو کد تو کجور تم کت که آه دن یکی که هم بول بود سال گرتی بتره سوریتیتی بلیتی هنگ توی بپر روب نکت بیتن بیرت بیتن آپراتیاتر دیکتر بیرت بیتن استراتیات دیکتری باشی باشی پلیپاب و آن میسنیکا گفته گفته میسنیکا اون دو نه چون ایدی بیتیان تو بکن بکن نرک تو نه با تو بولتر میپیادی بولر آنو خدنا اره تن هاگس سر بار بلند کلری کلری کدین آنو کلری کلر ده یکی تنها چه تیسلگا دوکا اومیم بیشتر کنیم آغاز پسیل برفت تئاتر دوک برفت آنها که بود دیگه ملا آیا خون وی آرتیستان خاچی بود تو آنو استمبرن دوک تو آرتیستر آرت اول کم اجخوی دلر اردوکچولان اجی مرنا کم آنیگنالی نا ریس از قاره. نه شمین اول کیه نیز دیوینه. برای کتنه. اوپرا یادت گرفت بود. آنچه خاله خان. آن دوست تاج بود استاب کلاین نه. Oh.
республикага билдер журналисткын сыты берүлөх сурук сут журналисткын иннеген аттан билеген көрө ага хеджерин болу сенин саха журналистката эхнар кайди ки баран эрей бу бишет өттүгөр холу бир сайддар кыга туу кайди ханнеген битер билеген кагыты тэ агыт султата да яка кинеге султата деңге туу дене теңге те билеген барта эти туук боллаги интернет боллаги эти уяга журналистка султата те туук те барам бу кумагандан суу берген бите би келен баран ат будду катак деп сен олорун кепсеттер бит бадан жүйете билим боллагына интернетнен устан интернеттен устанлан баран оңорлорун ону деп түргенде оңор де кырды кайгыр ороктонор баалар түргенде дегенде ону боллагына аны ту кантан эле ылбытын сылкалабакка белен атан турган кебелер ити лухан метоксы онтон опсай тагын ылан этак биддилен жан этак хака журналистика тер сүдак стадионны баалар ити онна кинилер наукага даганы тохода улганча де кол бурумун чугас тоготторум алексей дер улан көрөккө наука кандидаты болду аны бу Иван Николаевич Туртагата происхождение народа сахадин кинигете тагыста кинеме чоны булуга түргенник наука онун итиндик тамнак жондор бу журналистикетин ийнен такабтарында мен кен туттабын онун үстү даганы элбака дүрөктөр жемин бу сурна бунун тутанлорумун саха саргыта салалынын бары саханы болон сандарын Ишүгэй жөнө билхиндер битин алтыгындар битин болой. Ол холобор Александр Дмитриев чимеши курдук. Бу нору таптала мелодиян кытта эм билхиндер битин мийген. Аны туран болоттон эйин бу дие кергенин оголоргун кыйын эми хырдап патым. Ата бүгүн биз сен сиреген боллага ди берибит. Оп сенен бу туугара сехене ыламыт биге бүгүн бери устатын кылгыз беремега сырдатан кепсиана хыхта бидонун тен бу үлән камдагын туһунан сырда пыккар мен ишрак биттен мактанабын онуттан инникетин олог Иван Петрович кытатангын же элбагы суруй ай тут биһиги сахабыт историята суруллар гер же бәен кылакын киллере турар гер багарабыт дробияны жолу хоргуну багарабыт мактал күндү көрөчүлөрүм бүгүн сен сире бириге ылжыттаата сахар республикатын культуратын үтөлө хулахитте саха комсомолдун биремитин лауреаты күлүмнир атынан саха республикатын сударственный биремитин лауреаты россия суриячыларын союгун члени биллер сурналыз Иван Петрович Ушницкай болгон татын исрапитте мактанабын онда келер бириге эгини күйүтө кете халабын көрсө кадири